All India Radio Kohima Station ga dana pe senjang lamdan, kega in kujin sabudu yogo kangda. Ngalang venyo ai asinla shangla gong ngalang hodu veda. Prime Minister Narendra Modi, Defence to ik atko kamla laila Atmanirbhar a post budget webinar la ngalo gugai. Tourism, Art, Horticulture Advisor H Khehovi Yeputhomi Library ko songsudo ngesi yapaibu thanchang jam toko lagwe. Hoba Nagaland e school la pre-primary section ham ip ngaila shanga sakwa shanga sha pengalang pai kambo weda. Prime Minister Narendra Modi labu lului lulu kian la hoba Make in India shanga lanan ko country a defence hau hadi yang dila shanga indigenous ecosystem kaman la adak ko government e hau kiko kamda laida. Defence to ik atko kamla leila Atmanirbhar a post budget webinar ipu ngalawa Modi labu tobu puibu budget a country manga research, design hoba habi yang bu kaman la shanga ecosystem yang bu kaman la blueprint lam liku ki. Hawai labu defence budget pejan anjin leading domestic industry shanga puan ki. Defence sector a country lulu kian la kambalai bu panga shanga ngedi ko Prime Minister labu sanai bu kawana ong kaman layan la shanga nam crore shong anjin something ai bu contract sign kaman ki. Modi labu country to lubu kawan ga namdung namlang sungba buje security forces ikka saujinai je jung nyu hangan shangla jungai bula ong yayan kida. Hawai labu hui bu sadan changko lului lulu kaman bu hoba Make in India ho ong ki. Prime Minister labu dikte manglan kibu taklat bu chi hoba kong agam bu habu do takte bu a hoba certification a defence industry tingdi yang di laba kambu ki. Tourism, Art, Horticulture Advisor H Khehovi Yeputhomi labu library ko songsudo ngesi abai bu thanchang jam hoba shongai phangai bu thei haushang hoba habi yang bu shanga bi bu kongnyu jam je ki. Raja Ram Mohan Roy Library Foundation Kolkata tuyugo public library shanga workshop hoilat bu ngaunyek digital age a library paplap bu hoba Organization and Management of Libraries ko Art, Horticulture Department e met Kohima hoilat ke. Hawai labu tat bu information technology chi hanai ajan jan pandau tong te nge bu hanai library bu tat sida hoba paplap bu shanga phela tike. Yeputhomi yong labu technology te hau bu hoba ik atko kambulai bu ga hayap pai kambulai bu to hau bu le ve bu ho tat aibau tatlabu chela yayan ki. Advisor labu literacy rate chung kia sikai nakabu chungai le ve ba hang hang ko hang hang bu aki hoba chingbu shongai nasho madan la le ve la ajan jan hoba library sing lanan jan hoba library si le ve bu kangnanga janchok yudi jan. Yeputhomi yong adako department do district e bu school sangayama kibu shong to panyubu maibu pogo library do laula hoba nasho si mang taklabu kawan kaman gula phege. Tausogo Art, Horticulture Department phanga registered rural library ngaulak to sauni do je ki. March je ga state a pre-primary section physical aingsi offline class pejan anjin sam attendance a school ip ngaila Nagaland e sakwa. Physical aingsi offline class shanga student ai bu attendance ko nyusipawai mang ang bu phian ong yingjan dogo Home Department ga order hapai. Adak kong lau bu student school la nanyu lambau hoba non-teaching staff pandau COVID-19 to tokngai go vaccine ham li bu yingjan hoba kai aing longa jalau andik nga wego RT-PCR aingsi TrueNat aingsi CBNAAT dan go COVID-19 shanga negative test kamjan. Home Department e lau bu pre-primary section shanga class kangai bua COVID-19 shot uha dila shanga SOP pandau chungaijan. Nagaland Board of School Education, NBSE, Higher Secondary hoba High School Leaving Certificate Examination ko laulabu lit sat ka kanglabu toko laugai. Ngalanga NPSC Chairperson Asano Sekhose laubu HSSLC aingsi class 12 exam ko March 8 ka 6 je saugu hoba HSLC ko March 9 ka 12 saugu lelabu. Sawai laubu HSSLC examination a Arts, Commerce hoba Science stream a candidate 2,512 ai kulabu. Haunai sotakbu ko center 46 kulabu. HSLC aingsi class 10 exam ko center 56 hoba sub center laya candidate 6,052 ai kulabu. HSLC compartmental examination ko examination center 65 a candidate 1,035 je kulabu. NPSC class 10 je promotion examination 2020 je ko April 1 ka 23 saugu lelabu doko laugai. Sekhose laubu COVID-19 shat kibu ka district hoba subdivision a examination center a matsi mat kawan heiwan satla examination center aila chin yugai. Sotakbu nyanggo kisiji NPSC sotakbu kulabu candidate pandodo maishu kula shangagai ngidigai. Shangbabu Naga nuclear scientist Chirüting Zeliang-ai Janat Nyat Peren District a Government High School ngaulwa samanjagai hoba staff si student shongdo sanggo pelam kigai. Hawai samanjau jinai Zeliang-ai student shongdo haunaibu nyekjaga saula shanga langkaya nangbu agijan doko lagoi. Hawai logo kibu HSLC sotakbu maisho kula student shong la langai. Habu ngalang shong All India Radio Kohima station ga haudida. Numang agonggo shangbobu litsam manga HIV shat kilauji test kamjen. HIV shat kibu nyui shia kibu shaula HIV ashon tiko kaman la tekai. Hoba ko shanga treatment tong te kamjan. State kaijambo government molijam bandoa munam aliko HIV test kambuda. Ngedibu ho Nagaland State AIDS Control Society kuda. Country yua liko Nagaland agai February 27 pali nyat intensive pulse polio inlabu. Ngaulanga State Immunization Officer Dr. Rita Turai laubu Health and Family Welfare Department e bo 0 ka 5 saugubu nasho sila polio drop inla pantau lamyan ki. Turai laubu state kaijambo polio booth 240 lakh iplabu kane health worker 950 lakh hoba supervisor 52 je kilabu. Hawai laubu polio case ka sadan la laushat laumubu matshang do nyekte phogo jaglabu. Turai tanbu jisibaya punyu shongai tuyubu pando do olinbu ngedikai hoba taklatbu jalawa luluibu shosila polio drops inla matshang pando do ngedikai. Jaham nyat Prime Minister Narendra Modi telephone a Russian President Vladimir Putin do juyubua Ukraine shanga tuisho janyuan langai. Ngaulanga Prime Minister bu office ai laubu Prime Minister Russia si NATO dan kanglanga ji launyu ajiko kibu ko manglan hoba hau jambo juyubi ong laushatbu do laulabu doko laugai. Prime Minister tongte si angdibu takla hoba tidan shogan yube sanggu pelam kibe laushatbu maibu do laula ham ai do langai. Prime Minister yong Ukraine a Indian bu kamanan kila kongnyu lego student shong India do maisho longai dila India tikabau pejana kambo lego ki doko laugai. Additional District Magistrate Sivasagar Assam ai January 17 ka jalau 23 shanga Nagaland lailang yiko Sivasagar District ai bu Assam aine kilometer 5 a 3 lakh ka 5 lakh sogo night curfew jinan ki. Order a ADM ai laubu Sivasagar District a Assam Nagaland lailang kaijambo kokpasambu ayangsi ngakamai asak kubu kamsile agidila night curfew chingai. Night curfew jia nyubam baubam ayangsi shong sidan ayangsi kainong abai dila bu doko laugai. Kai ayangsi kai duty a kibu magistrate, army, CRPF, police ai bu security personnel hoba civil shong sibang shong je baila sakuda. State a COVID-19 shat laban bu doje maibu ong jongbo ki. Met Nagaland a COVID-19 case hanbu ngau kigai hoba state a shat maibu pandawai Shong kujin do ngau, ngau sam do anjin ngau do ngau ki. Shat hanbu laban bu kaga Dimapur ka sam hoba Kohima ka ni doko ki. State a shat maibu mat andik nyat kibu ga Dimapur ka andik je, Kohima ka ngau hoba Mokokchung ka je doko kike. Tau state a active case 590 ki. Hoba country kaijambo Kawan Lulu a COVID-19 shat ho hadang lesi ji ditpu shong bandodo vaccine kambu maiko lela hoba nasho sipo 15 ga 18 kanglang ga bu shong lagai didan dibu gugu vaccine ko ledila shanga ngedida. Lulu sadanan kamanan kila shanga lansan bu kamdan sam sambunga mask apla matsi mat kanglanga fit lakai awan pola hoba jisiwe wegwa ik sakla hoba thenyat la shanga gai ngedida. COVID to panyu bu aiji ngedila bu gesi National Helpline number 011-2397-8046 hoba 1075 hoba State Helpline number 1800-345-0019 to juila tikai. Ngalang shong tonggo kongyu ngalang pai nokmaina. Prime Minister Narendra Modi defense to ik atko kamna leila Atmanirbhar a post budget webinar la ngaulau kugai. Tourism, Art hoba Culture Advisor H Khehovi Yeputhomi library ko songsido ngesi abaibu tanshang jam doko lawai. Hoba Nagaland e school a pre-primary section han ipngaila shanga sakwa. Ngalang shong tonggo tau wai wong tuibi ika nyansang tisi jalau bu ditlaba.